Үтүө күнүнэн, үрүҥ тунал ыһыахтарбыт чугаһаабыттарынан, мин бүгүн көрөөччүлэрбэр, ааҕааччыларбар быыппах оҥорон көрдөрүөм. Бу быыппаҕы мин састаабын барытын бэйэм толкуйдаабытым. Оҕорбутум иккис, үһүс сыла буолла. Испит дьон бары олус диэн хайгыыллар, сөбүлүүллэр, ырысыабын ылаллар. Онно наада миэхэ мин бу биэстээх бытыылканан кыһыннары-сайыннары дьиэбэр оҥоро сылдьабын. Сөп. Биир лиитэрэ суорат наада. Мин суоратым бу, бэйэм бүрүйбүтүм. Закваска наада, ол эбэтэр быыппахпыттан ордорбут. Быыппах наада, үс маннык ыстакаан саахар наада, итии уу, тымныы уу, онон бүтэр. Мин бастаан бу саахарбын улларабын. Чаанньыкпын эрдэттэн ылбыппытым. Уонна дьэ бу манна кутаммын саахарбын уулларабын. Маннык мас хамыйаҕынан буккуйар өссө үчүгэй буолар. Маннык кутаммыт биһиги саахарбытын уулларабыт. Сөп. Уулларан баран бу биэстээх бытыылкалар билигин кутуоҕум. Это бу туга барыта миэхэ сөп түбэһэр. Саахарым даҕаны, закваскам даҕаны, суоратым даҕаны. Суораты да куораттар оҥорор буоллаххытына ырыынактан ылаҕыт, тыаттан киирбит суораты. Уонна онно састаабы хайан да көрүөххүтүн наада. Састаабыгар туох диэн баар буолар? Грибки, закваска, грибковые закваска диэн ол ону ыллаххытына хайда эрэ сыыйыллаҕас баҕайы, бифацил курдук. Оннук суораттары оҥороллор билигин. Онон оннук суораттарын оҥордоххуна быыппаҕын эмиэ хайда эрэ оннук сыыйыллаҕас курдук буолар. Ол иһин биһиги оннук из грибковых заквасок диэнэ суоҕу көннөрү боростуой састааптаах ылабын. Дьэ бу саахарбын уллардым. Уулларан бараммын бутылкабытыгар кутабыт. Бу биэстээҕинэн мин оҥорон бараммын сылаас сиргэ чэ биир хонноробун. Эбэтэр иккис күнүгэр балтараа суукка курдук хоннорон бараммын. Холодильниктарга маннык иһиттэргэ ровно биэс маннык бутылка буолар. Ылан уга иһэбин. Бу саахарбытын өссө төгүл манна кутаабыт саахардаах уубутун. Аны бу итии буолла уубут. Олох итии ууга үрүҥ аһы куппаттар. Үрүҥ ас куттаххына барыта буорту буолар. Иирэн тахсар. Онон бу тымныы ууну эмиэ кутабыт. Уубут буоллаҕына ыаммытынан үүт курдук буолуохтаах. Ол иһин тымнытаммыт тымныы уу кутабыт эбии. Маннык курдук буккуйабыт. Тутан көрөбүт, сылаас буолла. Биир киилэ ровно суорат кутабыт. Мин бэйэм бүрүйбүт суораппыттан кутабын. Дэриэбинэ суората. Маннык кутабыт. Мантыгыарбын буллаҕына өссө ити хомуктаах айын буолан хаалар дии. Онно маннык өссө ытыйаммыт оҥоробут. Оттон мин Күбэй Хотун Күндүлүүр диэн кинигэ таһаара сылдьыбытым. Иккитэ перевыпустаммыта. Ол кинигэбин ааҕааччылар олус сөбүлээннэр. Туттабыт куруук дииллэр, куукунаҕа уура сылдьабыт дииллэр. Онно тубу мин ырысыаптарым бааллар. Бу быыппаҕым даҕаны сахалыы лэппиэскэ. Уонна тугу эмиэ наһаа сөбүлүүллэр. Саламаат оҥоробун, дьоммун күндүлүүбүн. Дьэ бу, онтон булаҕына бу эрдэ оҥорбут быыппаҕым. Ким маннык ыстакаанынан туттабын. Маннык ыстакааҥҥа быыппаҕы уосанан арыйахыт иннэ бастаан хаппаҕын арыйаҕыт, салгын таһааран баран буккуйаҕыт. Оччоҕуна кини олох аһара барбат. Бу закваскам диэн көөнньөрүү диэн буолар. Маннык икки чаас гынан кутан кэбиһэбин. Оту көөнньөрүүбүт суох буоллаҕына, олох ипичиһиргэ уурдаххытына, уонна суоракка арыы аһыйбыт буоллаҕына, тахсар биир быыппах бүттэ. Икки стаканы ордордубут даҕаны, быыппахтары түһэҕит. Дьэ манна бу мин эмиэ эбии уу кутабын. Наһаа тымныыны куппаппын. Ыаммытынан курдук сылытабын. Уонна эмиэ манна толоробун. Толорон биэрэбит. Өссө да туолбата. Эмиэ сылаас уу оҥоробут. Олох итиини хаһан да кутума. Ыаммытынан үүт курдук сылаас буоллаҕына сөп буолар. Дьэ, алыс толору гыммаппыт. Хаппахтыыбыт. Уонна Ото билигин элбэҕи оҥорор буоллаххытына биэдэрэҕэ бу маннык икки төгүл хастаабын олорутаҥҥын. Бүттэ. Уонна маны хахсыйа сылдьаҕын. Үчүгэй диэн ото манна бытыыкка иһигэр бэйэтэ турар. Үллэ хаалааччы ону эмиэ хахсыйахытына бастаан маннык арыйаҕыт, тыынын таһаараҕыт, онтон сахсыйаҕыт уонна дьэ кутаҕыт төттөрү таһааран Хассын сөп буолар. Онтон халынньыкы турдаҕына үһүс, төрдүс, бэһис күнүгэр дылы өссө тупсан иһэр, тупсан иһэр. Үрүҥ тунал ыһыаҕынан бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Эһигини кытта Наталья Кычкина.